Helo, siwmaid, croeso ato ni. Mae'n amser na'r flwyddyn eto. Cymal cyffro gorau'r flwyddyn. I ni yn y Ffindir, pobl. Rali'r Ffindir wedi dechrau. Yn ymuno da fi fan hyn i siarad am yr holl beth yw'r doi gŵr doeth. Drychwch arnyn nhw. Howard Davies a Darren Garrett. Bore da, pawb. Sut chi, boys? Good, yeah. Iawn, diolch. Dau pencampwr Rali Pryden. So pwy sy'n orau, boys? O, fod i oren, de. Diolch, Howard. Mae di ennill 2 gwaith. Ti di ennill. A ti yw'r pencampwr presennol hefyd? Ie. Da Matt Edwards, wrth gwrs? Ie, achos oedd na ddim byd blwyddyn diwethaf, neu gwaith. Da iawn. Reit e, boys. Rali'r Ffindir. Cyn dechrau, hon yw'r un yna fe. O, boi. Pam felly? Beth sy'n mor arbennig? Sawl gwaith ti wedi gwneud y Ffindir, Darren? Dwi wedi gwneud ti, dwywaith dwi wedi gwneud ti. A mae Howard wedi gwneud ti fe'n tweithio? 2 waith, ie. Dwi wedi gwneud i ti 15 o weithiau. Ond beth mewn car? Ond ti'n mynd i bod ar y ffyrdd, nego. Ti'n bod yn y car. Ti'n mynd i teimlo'r bounce, a'r bumps, a'r jumps, a'r landings. A landings wyt ti'n mynd meddwl am, ti'n mynd gwybod am, lle wyt ti'n jumpio, da chi'n meddwl bod chi'n mynd i jumpio. Y speed a... Mae rai fi ddeud, mae blwyddyn yma di dychryn fi, just watch it nhw. Mam bach maen nhw'n mynd. Ond 2016 dwi'n credu oedd y rali cyflyma. Ie. 126 km/h ar gyfer taled, dwi'n credu. Chris Meek nath gosod y record yna fe. A nhw'n just tu ôl hwnna lenni yn y hybrids, achos bod nhw'n drwmach. Ond o fe na beth sy'n neud hon yn arbennig yr neidiau yma'r... Mae mor, ar y Ricky speeds, da ni'n cael wneud, mae'n job gwybod, mae'n to bell neith y car fynd, lle da chi'n landio, ond mae jyst bob dim amdan yr rali yma. Mae'n y byd. Anhygol. Reit, os ych chi moyn weld cymal cyffro rali gorau'r byd, mae eisiau chi fynd o fan hyn. Os chi'n gwylio ar Facebook neu YouTube, mae eisiau chi fynd i Clic S4C. Na le fydd y cymal cyffro. Allwch chi'n neud yn awr, ni'n na'n barod. Ewch chi wefan S4C, allwch chi'n neud ar y ffôn, allwch chi'n neud ar yr iPad, y cyfrifiadur, neu os oes teledu call, da chi, neu smart TV, fel un Howard. Allwch chi'n neud ar hwnna fyd. Felly fyna fyddwn ni am y cymal cyffro, nid fan hyn. Reit, gawn ni catch-up fach o beth sydd wedi digwydd yn barod. Na i weithio chi nawr cyn dechrau. Oet Tanak sy'n arwen yn y Hyundai. Mae wedi bod yn hedfan o'r cychwyn cyntaf. Mae di arwen y rali gyd, ynddi? Dim wedi colli'r lead, neu da? Wel, oedd ddim yn arwen rôl yr un cyntaf, yn y Mickey Mouse stage na'r Ffrown y Parc oedd yr un cyntaf. O'r ail cymal mlaen, fe sydd wedi bod yn arwen am ni, Tanak ar y blaen, 10 eiliad o mantes dros Cale Rofampera. Wedyn S4C Clic, mae Elfyn yn y bedwerydd safle, munud a hanner ar ei ôl mewn gwirionedd, ond rali cadarn, dewn ni mlaen at y fe, Thierry'n 5, wedyn Katsuta a Greensmith a Lubei yn gorffen o'r 8 ucha. Ond Tanak... Ie, mae yna 4 poeth yn does. Mae'r top 4 na, nhw sydd wedi bod yn pwysio. Pryd oedd o, erbyn Sadwrn, nos Sadwrn, oedd o'n 32 seconds rhwng y 4 cyntaf. Mae hwnna'n rhywbeth really special. Ydy. Ond Tanak i hun, ie. Mae jyst wedi bod yn gyrru'r handles off y car, yn diwedd. A enwedig i feddwl, dyw'r car na ddim yn gret, Darren. Maen nhw wedi cael pob fath o problemau dyge, ac i wneud beth mae e'n neud yn y car na yn y Ffindir, mae jyst yn neud hyd yn oed yn fwy anhygol. Yndi, wel, bod o'n dod o Estonia, dwi'n meddwl wedi hen arfer dreifio ar yr teip yma lonydd, a na, mae wedi gwneud job dda efo beth sgyn fel car. Mae dweud Howard o'r cychwyn un mae wedi... Mae wedi cael y car i siwtio fo, a dyna beth sy'n od efo Thierry Neuville. Fastest ar un cynta, ond wedyn pell nôl o'r top 4 wedyn. Falle bod y car yn gweithio i Tanak, i stael o gyrru. Ond nath e cyfadde ar dydd Gwener, oet hynny yw, bod e'n really nervous yn y car, bod y car yn nervous, bod e'n anghyffyrddus yn y car, oedd ddim quite yn siŵr beth oedd e'n mynd i wneud. A oedd pob cornel, oedd e'n gwybod os mae pen ôl y car na'n snatcho mas yn rhwydd iawn. Wel, welon ni hwnna ar y diwrnod cyntaf, do? Y car Hyundai snatcho mas. Doedd ewn ni nôl at hwnna. Reit, ewn ni mlaen i'r gyrwyr sydd yn yr ail safle wedyn. Trydydd safle, ewn ni mlaen ar Elfyn. Rali cadarn ni Elfyn, ond oedd e hefyd ddim quite yn apus gyda'r Toyota yna o'r cychwyn, oedd e? Ne, ddim quite, ddim wnaeth am clicio, ne ddo.
A yn anffodus, collodd o ryw 40 seconds ddoi, pnawn ddoi, efo rhyw bath o suspension problem. So, mae wedi colli allan a diolch yn mynd i ennill y rali wan ar speed neri. Bechod, oedd o'n pretty close neithiwr yn doedd, ond stage ola, cyn ola, ie, torodd rhywbeth ac oedd o'n wneud elfyn fix eto. Ac bechod, really. Oedd e yn y trydydd safle ar diwedd dydd Gwener, ond fel ti'n gweud, dechreuodd S4C Lapi dod nôl ato fe wedyn am mater o amser oedd hi, a dwi'n credu mae lluniau dynnu hefyd o Elfyn wedyn yn trwsio'r car ddo fel nes di sôn. Oedd y cymal ola ond un ddo, glaniad caled neu bwrodd e rhywbeth, torodd e'r suspension ar yr olwyn ôl. Dyma fo Elfyn wan yn trwsio car, a mae'n good, mae'n dde am wneud pethau man di. Mae'n gwybod sut mae car yn gweithio, gwybod beth sy'n mynd i sut i trwsio bethau. Ond drycha fan hyn nawr, mae'r car yn dod off y jack fan hyn, maen nhw'n lwcus iawn, welwn ni fe mewn munud, ond ti'n meddwl beth yw hwnna, apprenticeship gyda Gwyndaf Evans Motors. Mae'n qualified mechanic, yn yw e? Mae'n y gorau ar y maes, so mae fe'n treol trwsio. A wrth gwrs, mae rhaid y fe gorffen y dydd mwyn aros yn y rali. Mae fe'n dod. Ma nhw wastad yn iechyd a diogelwch fanna, boys, come on. Ond wedi roed olwyn o dan, so ddim yn llawr, ne ddo. Na ddo, ond war y teg, yn neud yn wirthiol i trwsio'r car, wedi mynd trwy'r cymal ola un, a cyfadde'r diwedd y cymal na, bod e falle wedi gallu mynd yn gynt. Achos oedd y ffix mor dda, ond collodd e amser, ond mae safle fe'n bedwerydd yn saff. Mae bwlch mawr tu ôl, mae bwlch mawr tu flan, ond mae stori arall i ddod fyna. Ydy'r safle, mae o'n 40.3 o flaen Newville a 29.6. So fysa fo yn pedwerydd heb y problemau ddoi, ond mae 29.6 wan ar ôl Lapi. Mae gen Lapi problem. Mwyn i sôn am hwnna later on. So, ydy o'n bosib i dod ar y podium? Gawn ni weld nawr. Gawn ni weld. Ydy Lapi yn mynd i cyrraedd y cymal cyffro? Mae Lapi mynd i, ydy. Ydy? Mae Lapi'n oce, dwi'n meddwl. Ond ydy yn mynd i cwpla'r cymal cyffro? Ie, wel, ydy yn mynd i cychwyn o'r cwestiwn, de. Gan i sôn am Caler o Fympera, fe oedd yn arwen, fe sy'n arwen y Ben Cymru, a fe oedd yn arwen y ffordd yn agor pob cymal ar dydd Gwener. Felly, oedd jobyn hanner dy ge wneud, sgibo'r Grean Rhydd. A mae wedi cael moment bech fanna wan. Oedd e'n wyllt, yn dod e? Oedd yn doedd. Ond mae wedi wneud yn wirthiol, oedd e'n cyfadde bod e'n mynd i colli amser ar y dydd Gwener, oedd e'n gwybod bod yna'n mynd i ddigwydd. Ond rhyw ffordd, mae e'n gael y moments yma, mae e'n gael anlwg. A mae'n chwerthin? Mae'n just yn chwerthin. Mae'n chwerthin? Ond beth yw hwnna, ieuenctid neu just... Nervous release, perhaps, ie? Ie, falle. Dwi'n gwybod. Mae e'n symud, yn diwe. Mae e'n chwerthin. Mae gyd yn dod yn hawdd, dwi'n credu falle mae hwn i un o'r moments fan hyn. Eto fan hyn, ie? Rwch arno fe. Clyw y bobl. Oedd e wedi bod yn brwydro lan trwy'r dydd Sadwrn wedyn, pasodd e Elfyn, pasodd e Lapi, lan i ail, a mae fe'n cwrso Tanac nawr. A mae yna 10 eiliad. 11 cymal stan ni. Sorry, 11 kilometr ar y cymal ola. Diolch yn mynd i ennill am speed ni. Ond oedd Tanac yn sôn ar ôl y cymal diwetha yma wan bod o'n clywed rhyw sŵn wahanol yn y car ac oedd o'n poeni am y car. So, be hwnna'n golygu, ynddo? Ond cyfr di na, Howard? Ie, siŵr i fod, ynddo. Ie, siŵr i fod. Fi'n ama. Ti'n bod fan'na, do? O, do. Ie, wario'r gêm. Os ych chi newydd ymuno dyn ni, jyst i adael chi wybod, dyma'r fodlediad cyn y cymal cyffro o Rali'r Ffindir. Os ych chi moyn gweld y cymal cyffro, mae angen i chi fynd i S4C Clic. Mae'n digon awdd, ewch draw na nawr, ni na'n barod, a mae'r cymal cyffro yn ddechrau am 11 o'r gloch. Reit Lapi, nes ti cyffwrdd arno fe gynnau fach. Yn y Toyota, nôl rali adredd y fe, wrth gwrs, mae wedi ennill ma o blaen. Do. Ond dwi ddim wedi cael rali hawdd, ydy e? Na, di. Mynd o dda dydd Gwener, a wedyn wrth gwrs anlwc wedyn ddo, rhyw ffordd neu gilydd, mae'n dod i ben a smasio'r windscreen. So, dwi'n credu beth sy'n digwydd yw, mae'r car yn sgibo carreg lan oddi ar y ffordd, a wedyn mae'n bwns off coeden, dwi'n meddwl, a dod nôl, a bwrw'r windscreen, a mae'n colli amser a hyder wedyn, oedd e'n gyrru yn ddall ddo, mae'n debyg.
Ond, o ti'n disgwyl iddo fe fod quite mor gyflym? Ie, o'n i yn disgwyl iddo fo bod yn gyflym i deud y gwir. Oedd pes o ddim quite yn surprise. Colli amser fannaeth am y bech. Ie, achos rhywbeth i profi yn does. Diolch yn neud y pencampwraeth i gyd, neu ei, so ger i mynd flat out a heiddi'r set. Ie. Felly, gewn ni weld y windscreen yn torri nawr. Mae hwn jyst yn anhygol. Y ffordd mae'r carreg mae'n cael ei codi lan. So, strychwch chi fan hyn. O fan hyn, na. O, yna, heddiw, hwn yw'r rôl. Mae hwnna, drycha na fe. So, bore mawr hwn, y cymal ola un, a mae un cymal dy gei fynd. O, di mynd i dod i bennau? Wel, mae di colli lot o dŵr. Oedd y car, ar ochr ffordd yn rhoi dŵr yn y car. Mae'r windscreen lawr, ond dyn nhw yn gallu trwsio windscreen yn y parc ffyrmu. Mae wedi colli'r aero, mae hwnna'n mynd i costio rhyw fath o amser iddo fo. Ond, mae gen fo 29 seconds o elfyn, so diolch yn mynd i colli hwnna os diolch gallu cyrraedd y cymal. Ie. Maen nhw'n cario'r fel yr pwti plastig weld fe fyna, maen nhw'n galw ei treol, bubblegum yn ywed ar ei treol plygo twll yn y rad. Ti di defnyddio'r stwff na o'r blaen o di mynd i weithio? Dwi ddim wedi gorfod defnyddio hwnna ddo. Milliput, wneud yn Dolgellau. O, di? Ond dwi'n mynd i gyrraedd cychwyn y cymal. Wneud y gwbla i'r cwestiwn. O, di Elfyn mynd i dod i ben a mynd eibo fe a gael podiwm yn y Ffindir. A bydde hwnna yn cynlyniad cryf i Elfyn os dydd e bennau. Faint ydyn ni sôn o dan Howard? 3 eiliad y kilometr? Ie, mae'n lot. Dwi'n meddwl, os di'n cychwyn y cymal, fydd o'n oce. Neu, o di Toyota yn tynnu fe mas cyn iddo fe strwy'r engine, achos mae'r engines ma wedi pari lan. Di hwnna wedi cael ei pari fyny fo rali nesa? Fedi, falle, mae'r engine ma gyda Estonia wedi bod. Ond dim ond 34 sydd yma tymor i gyd, dwi'n meddwl, so sa'i quite yn siŵr os fydd Toyota. Reit, awn ni mlaen i sôn am M-Sport, rali i anghofio i'r boes ma fyd. Craig Bryn yn mynd yn iawn ar dydd Gwener, oedd e'n y 5 safle, y gore o'r Pumas, ond ffordd mwy hwnna'n yn off, yn torri'r steering. Ar yr ail cymal, ie? Bawd cynta, ie. Problem iddo fe. A wedyn problem o power steering o achos hwnna wedyn. Ond oedd Craig yn hedfan. Oedd e'n mynd yn rili dda. Oedd hwn yn stopio yn doedd y hwtyn yn. Oedd hi'n just cytio allan yn doedd. Oedd, a mae fe wedi cael issues gyda power steering ers hwnna hefyd. A rali cynta fe yn y Puma. A dwi'n credu hwn yw Bryn. Ie, cofe mynd. Oedd o'n anlwcus fan hyn, doedd. Just... Llinell anghywir. Oh! Bang! Wff! Rhyw 6 modfedd off y ffordd yn doedd. A dwi'n gwybod yn syth yn y dde. A na'r traffaeth yn y Ffindir, Darren, os wyt ti'n cymeryd off ar y braw na yn y lle anghywir ar y ffordd, unwaith ti'n ar ar, styn byd i wneud. Ti'n gallu troi yn yr ar, neu gwyd? Na, slofi lawr yna troi yn yr awyr. A oedd hwnna digon gwal i Craig Drian, ond rhywun sydd wedi cael rali hyd nod yn wath yw Solberg. Oliver Solberg, hynny yw. Beth yw hwn? 300 metr mewn i'r cymal cynta un? Ie. Bang. Na tor o bethau doedd, siŵr. Cold tyres. Oedd o just... Doedd mynd hapus. Trio'r i galed falle, ti bo? Ie, mae wedi cael rhediad o anlwc, a na'r peth yna fe, ti moyn performo, mae e moyn cystadlu da'r boes gorau yn y byd. Dyw'r profiad ddim da eto, mae track record eitha gwael da geo gorffen rallies. Lack of experience yn de oedd hwnna'n de. A'i dad yn falle yn gwthio fe. Pawb yn pwysio fo, pobl tu ôl yn pwysio fo hefyd, ti ba? Ie. Oedd o'n re-pumped up yn doedd. Na fe, reit, mae'r cymal cyffro i ddod. Tanak sy'n arwen, Odi Elfyn gallu paso lapi i gael ei drod ar y podiwm. Ni ar S4C Clic, os ych chi'n gwylio ar Facebook neu YouTube, ewch draw i tudalen s4c.cymru/clic a fyna fyddwn ni. Cymal Rwy Maci, y cymal cyffro yn fyw ar S4C Clic. Mae Howard, Darren a fi mynd i fod na ymen 5 munud. Ewch draw nawr, welwn i chi na.